Her pakette small, medium, large olmak üzere 3 ayrı boyutta Cliphair mevcuttur. Bu üçlü Cliphair paketinin amacı 3 boyuttan burnunuza en uygun olanı tercih etmenize yardımcı olmak ve avantajı da tabii ki en iyi sonucu almanızı sağlamaktır. Üçlü paketin bir başka avantajı da ihtiyacı olan diğer aile fertlerinin de kendileri için uygun boyu kullanabilme imkanı sağlamasıdır. Cliphair'in paketini açınız. Açtıktan sonra small, medium ve large boylarını birbirinden ayırınız. Burnunuza uygun olacağını düşündüğünüz boyu yerleştiriniz. Burnunuz için uygun olan boyu deneme yanılma yoluyla bulabilirsiniz. Cliphair taktıktan sonra burun kanatlarınızı dışarı doğru iterek burun hava kanallarınızı genişletir, daha fazla hava akışı sağlar ve daha rahat nefes almaya başlarsınız. Horlamayı önlemek ve rahat nefes almak için yatmadan 10-15 dakika önce buruna takılır ve uyku süresince burunda takılı kalır. Taktıktan kısa bir süre sonra burnunuza uyum sağlar ve rahat nefes almanıza yardımcı olur. Etkili sonuç almak için her gece kullanılmalıdır. Ayrıca spor yaparken ya da burundan nefes alma zorluğu yaşadığınız her an ve her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hangi boyun burnunuz için uygun olduğunu tespit ettikten sonra tekli, saklama kutulu Cliphair'leri tercih etmeniz mümkündür. Cliphair'in temizliği ve bakımı da kullanımı gibi çok kolaydır. Her kullanımdan sonra ılık suda sabun ile yıkamanız yeterlidir. Hijyen açısından Cliphair'i her 3 ayda bir değiştirmeniz önerilir. Lütfen Cliphair'ınızı sağlık açısından bir başkası ile paylaşmayınız. Gerektiğinde 60 derecelik sıcak suyun içine koyarak burnunuzun formuna uygun şekilde ayarlayabilirsiniz. Küçük bir parça olduğundan çocuklarınızdan ve evinizdeki küçük dostlarınızdan uzak tutmaya özen gösteriniz. Cliphair ile sevdiklerinizi rahat ettirdiğiniz sağlıklı uykular dileriz.